Respect, much respect, respect, respect to the house. Madam, I came to join this your winch because I hear say if I join winch, money dey am. Body go tell you. Madam, I don suffer. Body go really tell you. Hungry wan finish me. Nothing wey I never try. If na to join winch wey things go better, make I join. Are you sure you can do this? I get option again. Wetin I never do, madam? I'm a winch. Can you suck blood? Wetin dey blood, madam? Compound where I dey stay, people plenty, blood yapa. If I suck that full compound finish, una fit dey come join me suck. People dey. Your first mission has to go and suck blood. I'm a wicked man. Then